Villmools Merci, datt Der haut heihinner komm sidd. Mir si frou, datt mer kënnen zesummen elo de Ofschloss am Fong vun der parlamentarescher Sessioun eng Kéier kuerz de Bilan maachen. Ech wëll fir d'éischt och soen, ech hunn hei gefrot, datt all d'Leit, déi am Büro vun der Fraktioun sinn, och sollen haut dobäi dobäi sinn, einfach och fir kloer ze weisen, datt mer als CSV-Fraktioun wëllen e Grupp sinn, och wëllen als Grupp untrieden an och mat deene ville Kompetenzen, déi mer an der Fraktioun hunn, dat och wëlle gemeinsam déi Oppositiounsjoren elo maachen. Mir hätte se och alleguer matbruecht, just de Sall ass hei ze kleng, mee all déi aner Kolleegen, déi nach net an d'Vakanz sinn, déi sinn awer fir d'Iesse selbstverständlech dobäi a sinn och frou, sech dono kënnen a perséinleche Gespréicher mat Iech ze ënnerhalen. Dir waart elo als Press, mengen ech, schonn zweemol invitéiert vun anere Fraktiounen op déi selwecht Plaz, wann ech dat richteg an der Zeitung an gelies hunn. Dat ass net gär geschitt, mee bei eis ass et net anormal, well d'Majoritéit hat eis selbstverständlech net informéiert, datt se géing heihinner kommen. Ech hunn et awer fonnt, datt si sech ënnert sech hätte kënnen informéiere fir d'Plaz. Mee dat awer just, just am Geck gesot. Ech wollt am Fong haut och net. Net ze vill Geplänkels maachen, well et mer einfach op den Nerv gaangen ass, oder an deene leschte Méint dat Hin an Hier mat de klenge Sätz an och an deene leschte Sëtzungen, déi gemaach gi si vun de Kollege vun den anere Fraktiounen, wou dann haaptsächlech eng Diskussioun komm ass, et war näischt am Tirang oder mir hunn elo endlech déi grouss Dossieren duerch eis kënne weiderféieren. Esou ass dat jo alles, alles net. Ech wëll och dofir net laang grouss oder kleng Sätz maachen, just Iech nach eng Kéier déi Zuelen agoen vun der Aarbecht, déi an der leschter Parlamentssessioun erleedegt ginn ass, an wéi mir déi Zuele gesinn. Dir wësst, datt an der leschter Parlamentssessioun 74 Projets de loien a sech gestëmmt gi sinn. 74 Projets de loien, dovunner waren der 47, déi nach vun der fréier Regierung gestaamt gi sinn, déi also déposéiert gi waren ënnert der leschter Majoritéit. Dat si 64 Prozent vun de Projeten, déi ënnert der leschter Koalitioun déposéiert gi sinn. Wann also hei behaapt gëtt, Et wär näischt do gewiescht an d'Tirang wären eidel gewiescht. Da muss ech mech just wonneren iwwer esou eng Ausso, wann iwwer zweedrëttel vun de Projeten, déi iwwerhaat an dëser Sessioun nach gestëmmt gi sinn, vun der leschter Regierung stamen. Hätt déi lescht Regierung déi Aarbecht net gemaach, da wär et relativ eidel gewiescht an der leschten Parlamentssessioun. Just 27 Texter déi mer gestëmmt hu ware vun dëser Regierung, wann ech déi vun de Finanze kucken, just 7 Texter vum Här Gramegna déposéiert ginn, dovunner 4 Transpositioun vun Direktiven. Ech wëll mech zwar net ze vill op déi Zuelen agoen, mee well villes geschwat ginn ass, awer nach eng Kéier kuerz, kuerz ernimmen. Den, ech hunn dann och gelies, datt d'Fraktiounspresidentin vun deene Grénge seet, datt an deene leschte 6, 7 Méint endlech konnten an déi grouss Akzenter gemaach ginn, déi mat der csv jo ni méiglech gewiescht wären an ouni déi mer an dëser Gesellschaft net géinge weiderkommen. An da gëtt opgezielt dräi gréisser Projeten, déi fir eis och wichteg Projete sinn, dat ass den Tram, dat ass d'Reform vum Mariage, dat sinn d'Plans sectoriellen. Wann ech awer kucken, ëm wat fir eng Projeten et sech hei handelt, da stellen ech just fest, datt déi Projeten alles Projete waren, déi déi lescht Regierung déposéiert hat. Den Tram ass e Projet, dee mer entwéckelt hunn. Ech hu véier, fënnef Joer wierklech dru geschafft, fir dee räif ze maachen, fir e kënnen ze déposéieren, fir datt e kënne gestëmmt, gestëmmt ginn. Dee gëtt elo gestëmmt. Mir si frou driwwer. Mir hunn e matgestëmmt. D'Reform vum Mariage ass eng Reform, déi vum François Biltgen sengerzäit déposéiert gi war an déi hat vill Diskussiounen ënnerwee. Mee och dat ass eng Reform, déi mer matgestëmmt hunn, eng Reform, déi vun eis déposéiert ginn ass, déi vun eis matgedroe ginn ass, déi matgestëmmt ginn ass. D'Plans sectoriellen d'selwecht. Déi Plans sectorielle sinn déposéiert ginn, mee e groussen Deel, ausser de leschten Detail, wou déi Regierung hei nach eng Kéier ganz driwwer gekuckt huet, mee och déi waren zu engem ganz groussen Deel virbereet ginn a ginn och matgedroe vun der CSV-Fraktioun, soudatt, wann ee seet, Endlech kommen déi Reformen, an nennt een déi do dräi, déi dann elo signifikativ fir déi nei Koalitioun sinn, da stellen ech just fest, datt mir se als fréier Majoritéit entwéckelt hunn, op d'Welt gesat hunn an och elo mat gedroen hunn, esou datt ech déi grouss, dee grousse Punkt do, deen elo déi nei Majoritéit gesäit, net, net esou gesinn. Et gëtt eis gesot, mir géinge keng konstruktiv Politik maachen. 74 Projete si gestëmmt ginn an dëser Legislaturperiod. Kann ee mer soen, vun deene 74, vue datt mer keng konstruktiv Oppositioun waren, wéi vill mir der da matgestëmmt hunn a wéi vill net? Vun deene 74 hu mer der 71 matgestëmmt an dräi net. Mir hunn der dräi net mat Jo gestëmmt, mir hu bei eng Kéier eis abstenéiert a mir hunn a sech zweemol dogéint gestëmmt. Mir hunn eis abstenéiert bei de Patienterechter, well eng Rei Changementer gemaach gi sinn. Mir hu géint d'Bourse gestëmmt, andeem mer eng Rei Amendementen déposéiert hunn, fir kloer ze weisen, wéi mir dee Projet gär hätten. A mir hu géint de Budget gestëmmt. All déi aner Projeten hu mer gestëmmt. Just fir ze soen, all déi Leit, déi eis reprochéieren, keng konstruktiv Oppositioun ze maachen, a wann ech déi hei Chifferen nennen, da muss ech oppassen op déi Leit, déi op der anerer Säit eis soen, mir solle mol endlech richteg Oppositioun maachen. Eis Meenung ass, datt mer do solle Jo soen, wou mer et ok fannen. Hei sinn esou vill Texter, déi nach aus der aler Regierung gestaamt hunn, also war et logesch an normal, datt mer se gedroen hunn. Och eng Rei Texter vun der neier Regierung ass et logesch an normal, datt mer se gedroen hunn. Mee do, wou mer dogéint waren, Do wou mer enger aner Meenung sinn, hu mer et kloer gesot, hu mer gesot, wéi mir et géinge maachen an hu mer d'Richtunge vun enger anerer Politik, vun enger alternativer Politik och kloer an däitlech zum Ausdrocks bruecht. Dat ass och déi Aart a Weis, wéi mer wëllen an den nächste Jore weiderfuere mat konstruktiv Politik maachen. Ech hunn Iech se elo an den Zuele gewisen. An deem nächste Joer wäert dat liicht anescht sinn, well eng Rei Projeten dann och vun der neier Majoritéit muss kommen an se muss Faarf bekënnen. Mee konstruktiv Politik Maache mer. Den Här Bodry mécht sech Suergen, hunn ech gelies, datt mir géingen an de Populismus verfalen, datt mer géingen no rechts extrem dreiwen. Also ech, ech si jo ganz frou, wann anerer Leit sech Suergen ëm csv maachen. Ech géing awer just mengen, datt den Här Bodry sech net vläicht ze vill Suergen ëm csv soll maachen, mee datt en haaptsächlech och Zäit wär, fir datt en sech Suerge géing ëm d'LSAP maachen, well bei deene leschte Wahlresultater géing ech mer méi Suergen ëm d'LSAP wéi ëm csv a senger Plaz maachen. Mir probéiere konstruktiv ze sinn, ech hunn et virdru gesot, do wou mer net d'accord sinn, maache mer Amendementer, maache mer Propositiounen. Mee ech muss awer och soen, datt et eis schwéier gefall ass, ganz oft konstruktiv Politik ze maachen, well dann, wa mer Amendementer erabruecht hunn, dann huet dat keng fënnf Minutten an der Kommissioun gedauert, bis se ënnert dem Dësch waren, bis se ouni Diskussioun ewechgekiert Waren. Eng Diskussioun, eng richtig Diskussioun iwwert déi Sujeten, iwwert déi Amendementer ass op jidde Fall bei de Boursen an der leschter Period net entstanen. An dat selwecht hu mer ganz oft festgestallt, wa mer gefrot hunn, datt d'Ministere sollen Explikatiounen an d'Kommissiounen gi kommen. Ech wëll awer just soen, Et ass awer verschidden ze behandelen, well mir hunn zum Beispill an der aussepolitescher Kommissioun den Här Asselborn gefrot, déi eng oder déi aner Kéier e soll kommen, fir eng Rei Punkten ze erklären iwwert d'Sëtzpolitik zum Beispill oder iwwert déi Evenementer, déi an deene leschte Wochen d'Europageschicht an d'Weltgeschicht beweegt hunn. An ech muss ganz éierlech soen, datt den Här Asselborn extrem séier reagéiert huet, souguer verschiddentlech deen Dag dono, zwar eis dann um 8 Auer geruff huet, mee dat war jo kee Problem, an eis déi Explikatioune ginn huet, déi mer, déi mer gebraucht hunn. Dat ass awer net bei all Regierungsmember de Fall gewiescht. Wéi oft hu mer miss, mussen bei dem Här Gramegna zum Beispill, wa mer Explikatiounen wollten, hannendrun sinn, fir déi noutwendeg Explikatiounen ze kréien. Wéi oft hu mer gefrot, datt e soll an d'Kommissioun kommen, an huet dat wochelaang gedauert, éier e present war. An do hu mer einfach festgestallt, datt déi Basisreflexer vun engem parlamentaresche System, esou wéi se normal sinn zwëschent Oppositioun a Majoritéit, nach bei deem engen an deem aneren net esou spillen, wéi dat, wéi dat normal wär. An dat selwecht gëllt an alle Froen vun Transparenz. Den Här Schneider, wa mer iwwert d'Creos Enovos gefrot hunn, Explikatiounen, huet dat enorm laang gedauert, bis mer d'Explikatiounen kruten. A mat der ganzer Transparenz gesi mer och, datt zum Beispill a Froen wéi de Code de déontologie, notamment dee fir d'Ministeren, deen an der Regierungsprogramm ugekënnegt war als e Gesetzestext, mer d'lescht Woch ganz erstaunt waren, wéi mer dann gewuer gi sinn, a mir hate souguer d'Impressioun, datt d'LSAP-Fraktioun och erstaunt war, wéi se gewuer ginn ass, datt d'Regierung net méi wëllt de ganzen Text als Gesetzesprojet maachen, mee datt dat och iwwert aner Weeër kënnt goen. À voir, wéi dat elo an den nächste Woche weidergeet. Ech denken, datt déi nächst Period, 14, 15, vum Oktober un, Dann elo all déi Diskussioun iwwert d'eidel Tiräng, iwwert d'Aalaaschten, iwwert d'Opschaffen, datt déi elo definitiv eriwwer ass. Dat war vläicht fir ee Joer gutt, Mee elo gëllt et awer drëm, eleng Responsabilitéit ze huelen. Elo gëllt et awer drëm, dozou ze stoen, zu wat, zu der Politik, déi ee mécht. An elo geet et drëm, fir effektiv dat, wat ee wëllt ëmzesetzen, dann och ze maachen a seng eege Responsabilitéit ze huelen an net méi d'Responsabilitéit op déi aner, op déi heutig Oppositioun ze schëdden. A mir si ganz gespaant, wat dann elo kënnt. An et sinn eng ganz Rei Sujeten, déi eis, fir eis och opstinn. Ee vun de wichtegen ass evidenterweis de Budget, deen elo kënnt. Mir hu festgestallt, datt déi nei Regierung sech op de Fändel geschriwwen huet, datt se e Spuerpak vun 200 Milliounen Euro strukturell Spuermoossname wëllt maachen. 200 Milliounen Euro strukturell Spuermoossnamen. Dee Budget 2014 war quasiment keng strukturell Spuermoossnam dran. 200 Milliounen, dat sinn der vill. A mir stinn och hannendrun, fir déi Spuermoossnamen ze maachen. Just dat, wat mer bis elo héieren hunn, dat waren haaptsächlech Erhéijunge vun de Recetten, ob dat d'TVA-Erhéijung ass, ob dat d'TVA-Erhéijung um Bau ass, ob dat d'Contributiounserhéijung vun 0,5 Prozent ass, déi an deene leschten Deeg jo public ginn ass. Alles dat sinn nëmmen Erhéijungen. Bis elo hu mer nach näischt vu richtege Spuermoossnamen héieren. Mir sinn extrem gespaant, wéi dee Pak, deen dann am September soll presentéiert ginn, soll a senger Allgemengheet ausgesinn. A mir wëllen dee Pak och nëmme jugéieren, da wann e komplett ass, da wa mer e richtegen Iwwerbléck hunn an net mat där enger oder där aner Leak, Geziilt oder net geziilt, kann ech net soen, deen erauskënnt, wou dann eppes getest oder gekuckt gëtt, fir d'Reaktiounen ze gesinn. Mir wëllen et net dorobber jugéieren. Mir stellen elo just fest, dat wat elo um Dësch léit, si lauter Augmentatiounen. Dat ass, mengen ech, net de richtege Wee. Mir kucken am September, wat de Pak ass, deen op den Dësch kënnt. An ech stellen och fest, datt, just awer a Klammer, datt fir Leit, déi an deene leschte Joren, wéi si an der Oppositioun waren, gelieft hu vun haaptsächlech enger extrem gudder gemaachener privater Kommunikatioun, elo an deenen 8 leschte Méint awer extrem vill Kommunikatiounspanne virkomm sinn. Ob dat d'Madame Cahen ass, déi am Ufank iwwer Familljepolitik Aussoe mécht, déi se deen Dag dono muss zréckhuelen, ob dat d'Kulturministesch Maggy Nagel ass, déi ukënnegt, ouni mat iergendengem geschwat ze hunn, datt sämtlech Konventiounen am Kulturberäich géingen zréckgeholl ginn, ob dat dee Sträit ass mat den Beamten, déi aus dem Finanzministère fort ginn, ob dat déi ganz Diskussioun ass ronderëm déi Ausstellung vun dem Éischte Weltkrich, wou hin an hier kommunikéiert ginn ass, bis een endlech wousst, wat da richteg lass wär, oder ob dat dann elo dee Leak vun den 0,5 Prozent ass, eng Kommunikatiounspann no deer aner ass dat, wat awer an deene leschte Wochen en Deel vun der Politik charakteriséiert huet. Mä ech kommen zréck op de Budget, fir am Fong ze soen, datt jo do och grouss Ukënnegunge gemaach gi sinn. Et ass eis gesot ginn, et géing elo e Budget 2.0 kommen. Et ass eis gesot ginn, iwwert den Inhalt eraus géing eng kopernikanesch Revolutioun fir 2015 kommen, esou wéi de Budget sollt opgestallt ginn. Alles dat géing nei gemaach ginn an dat ass dohinner gestallt ginn als ee grousse Symbol vun der neier Politik, déi an den nächste Jore sollt gemaach ginn, e grouse Symbol vun där Politik. Ech stelle just fest, datt dat bis elo an der Chamber, esou wéi et misst sinn, well d'Chamber op, well de Budgetsopstellung soll d'Chamber maachen, an et ass eis och iwwert d'Question parlementaire versprach ginn, datt am Mee d'Chamber géing informéiert ginn. Bis elo hu mer nach iwwerhaapt net driwwer geschwat. Null Informatioun ass bis elo driwwer komm. An dee Budget soll am September, Oktober fäerdeg sinn. Ech froe mech awer, wéi déi kopernikanesch Revolutioun dann do sollt goen. Mee ech mierken elo schonn an deenen Aussoen, déi de Finanzminister hei an do mécht, datt en amgaang ass, extrem staark zrëckzeruderen. Just datt e viru fënnef, sechs Méint ganz grouss Wierder gesot huet, datt e ganz grouss Spréch gemaach huet iwwert en neie Budget 2.0, wéi en e genannt huet, an datt mer elo sinn amgaang sinn zréckzeruderen an datt ech fäerten, datt dat am Oktober och sech erausstellt, wéi esou oft, just als Wand an e puer kleng Moossname geholl gi sinn, mee net eng gréisser Refonte vum Budget eis wäert an d'Haus stoen. Déi wäert dann fir déi nächst Joeren, zwee, dräi, véier, fënnef, ech weess net, an Aussiicht gestallt ginn, mee op jidde Fall net dat, wat grousspureg am Ufank versprach gi war. Simplification administrative a sech dat selwecht, dee Projet, a mir kommen nach am Detail an den nächsten Deeg dorobber zréck, mee dee Projet ass jo d'lescht Woch an der Chamber déposéiert ginn. Och do war vill versprach ginn, notamment am Regierungsprogramm. Haut stelle mer just fest, datt zwar eng ganz Rei gutt Propositionen, an ech soen et ganz gär, och gutt Propositionen am kommunale Beräich um Dësch leien, just datt dee ganze Volet vun Ëmweltvereinfachungen iwwerhaapt net am Gesetz ass, datt deen erausgeholl ass, datt dee feelt. Par contre war dat awer eng vun deene Propositionen, eng vun deenen haaptsächlechste Propositionen, déi den Etienne Schneider sengerzäit ugekënnegt hat, wann et ëm Simplification administrative sollt goen. Déi ass iwwerhaapt net méi am Text dran. Hei hu sech déi Gréng duerchgesat an den Etienne Schneider huet och an engem Zeitungsartikel kloer an däitlech zouginn, datt dësen Text him net wäit genuch geet. A wann et just un him gehaangen hätt, wär sécherlech eppes anescht gemaach ginn. Wann et just un eis gehaangen hätt, sécherlech och. Akerbauschoul, vläicht e puer Wuert, net ze vill dodriwwer. Ech mengen, datt déi Décisioun, fir d'Akerbauschoul op Gilsdorf ze setzen, déi virun puer Deeg ugekënnegt ginn ass, eng richteg Décisioun ass a mir kënnen nëmmen domadder d'accord sinn. Just, datt déi Décisioun scho vir fënnef, sechs Joer geholl ginn ass, déi fir d'Akerbauschoul op Gilsdorf ze setzen an déi fir den Nordstad-Lycée dann op Ierpeldeng ze setzen, dat ass keng nei Décisioun, déi ass scho viru fënnef, sechs Joer geholl ginn. Déi ass am Joer 2012 schonn e Gesetzestext an der Chamber driwwer gestëmmt ginn. Also et ass näischt, wat ech erfannen. Et ass e Gesetzestext, dee schonn gestëmmt ginn ass, deen also just muss exekutéiert ginn. Da kann ech mech nëmme wonneren, datt een elo eng Pressekonferenz mécht, fir déi Décisioun erëm eng Kéier nei unzekënnegen. Mee et ass, well ee viru siwen, aacht Méint gesot hat, den Här Bausch gesot hat, den Educatiounsminister gesot hat, datt ee sech géing e Moratoire abauen, fir se nach eng Kéier ze iwwerleeën. Se ass nach eng Kéier iwwerluecht ginn, se ass d'selwecht geholl ginn. Kann een nach eng Kéier e Moratoire abauen, da kann een se d'nächst Joer nach eng Kéier grouss ukënnegen, da si mir nach ëmmer domadder d'accord. Mee ech gesinn net de Sënn, firwat een Décisiounen zwee oder dräimol soll huelen. Dat eenzegt, wat ech gesinn, dat ass déi grouss Oppositioun, déi de Claude Haagen gemaach huet als Buergermeeschter vun Dikrech, fir sengerzäit ze soen, Mat mir gëtt déi Akerbauschoul net zu Gilsdorf gebaut, groussen Thema an der Dikrecher Gemengewahlcampagne. Datt dat awer elo ganz anescht ass an datt, esou vill ech elo verstanen hunn, en Accord mat der Dikricher Gemeng besteet. Deen eenzegen Ënnerscheed, deen elo ass am Projet, dat ass, datt d'Internat, wat initialement bei d'Schoul geplangt war, elo dann net méi soll bei der Schoul gebaut ginn. Ech soen Iech just, och doriwwer kann ech mech nëmme wonneren, well et huet mir logesch geschéngt, wann ee wëllt Verkéiersproblemer vermeiden, an dat soll jo ee vun de Problemer sinn, datt een dann d'Internat bei d'Schoul baut, datt d'Kanner oder déi jonk Leit e manner grousse Wee ze goen hunn, datt se och manner a sech Mobilitéitsproblemer an Dikrech kreéieren, schéint mer nëmme logesch a sënnvoll ze sinn. Dat elo ewechgeholl ze hunn, schéint mer eng Décisioun, wou ech awer nach d'Explikatiounen gär géing héieren, oder war dat just fir den Dikrecher Buergermeeschter ze berouegen? An dee leschte Punkt, deen ech wëll ugoen a wat elo an der nächster Legislaturperiod dann op eis zoukënnt, wichtege Punkt, dat ass dee vun de Referenden, déi déi nei Regierung wëll maachen. Ech hunn do gelies, datt den Här Bodry eis seet, datt fir Oktober dee Gesetzestext misst fäerdeg sinn, déposéiert sinn, an datt en am Dezember misst gestëmmt ginn. D'Regierung huet gesot, datt dat eng Aarbecht vun der Chamber wär an net vun der Regierung, an datt d'Chamber sech sollt iwwert déi Texter, mat deenen Texter auserneesetzen, deene Froestellungen, déi am Referendum gestallt ginn, kucken, ob mer do kënnen eng Eenegung fannen. Ech stellen awer just haut fest, datt an der Chamber nach net driwwer diskutéiert ginn ass, datt mer nach net ugefaangen hunn, driwwer ze schwätzen. Dofir wonnert et mech, datt ee ka soen, et ass am Oktober schonn alles fäerdeg, well ech hat mer awer erhofft, op esou engem wichtege Sujet kéint ee sech awer déi noutwendeg Zäit ginn, fir och eng seriö Diskussioun driwwer ze féieren. Ech fäerten awer hei, wann dat schonn alles am Oktober soll boucléiert sinn, datt dat Ganzt iwwert de Knéi gebrach gëtt an net seriö entaméiert gëtt, op jidde Fall net esou seriö, wéi et misst sinn. Dee wichtegste Punkt, ass fir eis d'Auslännerwahlrecht an déi Fro, déi doriwwer gestallt gëtt. Mir hunn, Dir kennt eis Positioun an der an der Partei, mir sinn der Meenung, datt d'Participation politique vun den Auslänner soll natierlech gekuckt ginn, fir se esou héich wéi méiglech ze maachen, datt dat eng Nécessitéit ass an datt dat och e Wonsch ass, mee mir mengen, dat soll iwwert d'Nationalitéit, eng Iwweraarbechtung vum Nationalitéitengesetz geschéien. Mir wäerten och an den nächsten Deeg eng ganz Rei Propositiounen, ganz prezis Propositiounen an deem Kontext op den Dësch leeën. Ech wollt just vun der Gelegenheet profitéieren, fir ze soen, datt mer hoffen, datt d'Regierung an esou engem sensibelen Dossier mat op de Wee geet, fir déi Diskussioun nach eng Kéier mat eis ze féieren, éier dann d'definitiv Décisioun vun engem Referendum fält, well mer mengen nach wie vor, datt e Referendum an deem do Sujet awer. eng Rei Schwierigkeete mat sech bréngt an datt en haaptsächlech an eist Land eng Diskussioun bréngt, déi kann eng ganz vergëften Atmosphär kreéieren an datt en alle Populisten eng Diskussioun um gëllene Plateau zerwéiert, déi geféierlech fir d'sozial Kohesioun vun eisem Land ze sinn. Mir géing gär eng Rei Propositiounen maachen. Mir hoffen, datt mer nach eng Kéier mat der Majoritéit iwwert déi Propositiounen kënnen diskutéieren. Ech wëll domat zum Schluss kommen. Vläicht nach ee Wuert, éier ech dem Marc Spautz nach d'Wuert weiderginn, vläicht nach ee kuerzt Wuert, well an eiser Fraktioun changéiert jo déi eng oder déi aner Saach elo no der Rentrée. Mir hu weder de Jean-Claude Juncker nach de Luc Frieden, dee wäert an deem nächste Joer dobäi dobäi sinn. A fir déi Leit, déi soen, datt dat eng grouss Perte fir eis Fraktioun ass, kann ech nëmme soen, dat ass esou. Wann Dir als Fraktioun esou Leit vum Kaliber wéi den Här Juncker, den Här Frieden net méi bei Iech hutt, dann ass op jidde Fall d'Saachen anescht. Dir kënnt op eng ganz Rei Kompetenzen net méi esou direkt zréckgräifen, déi si haten. Ech kann dat net net anescht ausdrécken. Mir hunn eis dofir, a well mer dat och esou wëllen a well mer dat och richtig als Politik fannen, eis Kompetenzopdeelungen esou gemaach, datt mer an eiser Fraktioun als en Team optrieden, datt mer eng Equipe sinn an datt mer eis déi eenzel Kompetenzen, déi eenzel Sujeten, déi eenzel Fächer, zu deenen et sech stelle gëllt, och esou opgedeelt hunn, datt jiddweree sech seng Kompetenz ka spezialiséieren an datt mer iwwerzeegt sinn, datt mer dat och an allen Domänen an der nächster Sessioun hikréien. Mir hunn 23 komplett kompetent Leit. Mir sinn e komplett Team, fir déi Politik ze folgen, déi d'Majoritéit mécht a fir Oppositiounspolitik och ze illustréieren an an Alternativen ze formuléieren. Dat ass dat, wat mer och wëlle mat den 23 Deputéierten zesumme maachen. A mir hunn och, dat wësst Der, säit enger Zäit eise Presseservice reorganiséiert an eis am Fong zu ISO-Norm ginn, an dat ass déi, datt wann d'Press eis eppes freet, fir innerhalb vun zwou, maximum dräi Stonne prett sinn, fir Iech en Interlocuteur ze ginn, fir Iech Äntwerten ze ginn, fir op déi Froen da kënnen Iech Stellung, Stellung ze huelen, déi Dir gär vun eis beäntwert, beäntwert hätt. Och dat soll en Challenge, mengen ech, fir eis sinn, mat Iech zesummen. Dir kennt eis Kontaktadressen a mir sinn op, fir an der nächster Sessioun mat der Press eng gutt Kollaboratioun ze hunn. Mir haten eng gutt dës Sessioun, mir wëllen nach eng besser nächst Sessioun mat Iech kréien. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren an ech ginn dem Marc Spautz d'Wuert weider. Ech hat d'Chance als Fraktiounspresident 2012 an 2013 dobäi ze sinn, wéi mer schonn iwwer de Spuerpak geschwat hunn, wou mer eng Kéier e Spuerpak hate vun 952 Milliounen, deen deemools agefouert ginn ass am Budget 2012 a wou och am Budget 2012 ofgemat war, dass mer fir 2013 a verschidden Aarbechtsgruppen an der Majoritéit, déi zwou Majoritéitsfraktiounen, d'LSAP-Fraktioun, d'CSV-Fraktioun, och als Partei, déi zwou Parteien zesumme mat der Regierung och giffe kucken, fir nach aner Analysen ze maachen, wou een nach kéint spueren, fir och iwwer 2013 eraus nei Saachen an Ugrëff ze soen an aner Saachen och nach kënnen ze maachen. An do ass eng ganz Mass zesummekomm. Leider, opgrond vun där politescher Entwécklung, déi et ginn ass, ass et nëmmen zu 4 Gespréicher komm. Dat war d'Gespréicher mam Logementsminister, dat war d'Gespréicher mam Innenminister, mat der Familljeministesch a mam Aarbechtsminister. An an deene Sitzunge waren net ëmmer nëmme Politiker dobäi, mee do waren och Beamten dobäi, souwuel aus den zoustännege Ministèren, wéi och aus dem Statsministère an och vun der Inspection générale des finances, wou dann do gekuckt ginn ass an eenzelen Analysen, wat een do nach kéint maachen an op wat fir enge Methoden ee kéint goen, fir ze spueren. Do si ganz vill Ideeën zesummekomm an dofir ass et och fir eis schwéier, elo schonn ze reagéieren op alles dat, wat een an der Bei, wat der och Äert gutt Recht ass, an de Medie liest, wat kënnt alles an deem Budget, well dat war bei eis e Pak. Der musst dat Ganzt jo ukucken als Pak. Wat ass d'Belaaschtung insgesamt? Deemools ass kritiséiert gi bei eisem Pak, hat den Här Braz kritiséiert, jo et wier jo gutt, datt een da giff méi Recettë maachen, mee et giff net genuch strukturell gespuert ginn. Den Här Meisch hat fonnt, mär hätten eng Steiergranat deemools an deem Pak gemat. wou mer jo och net nëmme Recettë, nei Recettë gemat hunn, mee wou mer och Investissementer gestreckt hunn. An dat ass deemools als Steierrecetten dohinner gestallt ginn. An dofir ass et och elo fir eis wichteg ze wëssen, Wéi gesäit dee ganze Pak aus, deen d'Regierung op den Dësch leet? An dofir hu mer mat deem Wuert, dass alles eidel, e bësse Problemer. Et wäert jo net esou sinn, dass nei Büroe komm sinn a se de Miwwel mat den Tiräng ewechgeheit hunn, mee dass och an deenen Tiräng vill Projete waren. De Claude Wiseler huet et scho gesot, wéi vill Projete vun der leschter Majoritéit nach gestëmmt gi sinn. Ech kann nach aner Projete ginn, wou de Conseil d'État elo nach déi lescht Wochen en Avis ofginn hunn, wéi notamment dee vun de Chèques-servicen, wou d'sozial Selektivitéit och ënnerstrach gi war an déi och Inhalt war vun deem Projet de loi, wou awer och de Conseil d'État gesot huet, dass dat relativ schwiereg gëtt, fir eng sozial Selektivitéit ze maachen, well dat ganz grouss a ganz vill aarbechtsopwändeg ass, fir dat kënnen ëmzesetzen, mee dass et awer fir eis wichteg ass, fir da vläicht ze soen, si wieren net averstane mat där Richtung vun där Politik, déi mer gemat hunn, géif ech méi richteg fannen, wéi do ze soen, et ass een net averstane mat deem, wat an den Tirang läit. Well et ass jo kloer zwëschen Oppositioun a Majoritéit, dass net ëmmer déi selwecht Meenung herrscht, notamment an deenen doten Themaen. D'Majoritéit huet jo eng aner Aufgab wéi d'Oppositioun. Et ass alles Demokratesch wichteg, dass et do ass. Ech kann Iech just soen, et ass méi flott an der Majoritéit wéi an der Oppositioun, mee ech mengen, dat wosst Der alleguerten och och esou. Mee dass et do ënnerschiedlech Vuë ginn, fir dohinner ze kommen, dat akzeptéieren ech. An ech mengen, dat ass och eppes, wat ee kann debattéieren an och driwwer streiden. Mee fir einfach ze soen, et wier alles eidel gewiescht an et wiere keng Projete méi am Tube gewiescht, ech fannen dat net gutt, ech fannen dat net glécklech. Ech hätt léiwer, et giff ee soen, Déi Ideeën, déi do waren, gefalen eis net. Déi Ideeën, déi um Dësch lungen, dat sinn net eis. Ech hunn nach eng Kéier Artikelen nogesicht aus deene verschiddenste Medien, déi och heibanne sëtzen, aus dem Dezember 2012, wou Tableaue verëffentlecht gi sinn, wou mer och deemools gesot hunn, do an do kann ee spueren. Mir hate gesot, bei der Rentrée scolaire soll een nodenken, ob een déi Primm net géif ofschafen an duerch Bicher ersetzen, duerch Material ersetzen, där dass et kee Geld méi sollt sinn. Mir hunn deemools geschwat, dass et wichteg wier, iwwer aner Weeër, net nëmmen zousätzlech Recetten an der Familljepolitik oder bei de Steieren nozedenken, mee wien och kéint kucken, eng ganz aner Diskussioun ze féieren. Dat war jo notamment déi, wou deemools d'Krisesteier agefouert gi war, wou dono opgrond vu Verhandlunge mat der CGFP gesot ginn ass, mir schafen d'Krisesteier of, dat jo en extraen Objet war, dee just dofir gemat ginn ass. Dat waren all déi Ideeën, déi deemools um Dësch lungen. An dofir sinn ech awer heiansdo e bësse verwonnert, dass jo awer eng Majoritéitspartei, ech mengen, se hat hei op dëser Plaz gesot, si wier den Trait d'union zwëschent deenen Alen an deenen Neien, dass déi och net méi wëssen, dass déi Saachen awer um Dësch lungen, well awer och nach haut Regierungsmemberen do sinn, déi an deene Verhandlungen do mat derbäi sinn, déi haut nach ëmmer Regierungsverantwortung hunn, oder och de Fraktiounschef vun deemools als Parteipresident mat derbäi war, wou déi Ideeën ausgeschafft ginn ass. An dofir si mer awer e bëssen iwwerrascht mat deem Term vun den eidelen Tirang an et wier méi flott fir ze soen, mir hunn aner Ideeën, wéi dat virdru gemat ginn ass, wéi ze soen, et wier iwwerhaapt näischt virdru geschitt. Ech mengen, de Claude Wiseler huet déi aner Sujeten ënnerstrach. Mir wäerten och nach déi nächst Wochen e puermol op Äech zréckkommen, dat mat der Simplification administrative, wéi et weidergeet, wéi eis Positioun ass am eng Vereinfachung ze maache fir d'Nationalitéitegesetz, wou et och wichteg ass, dass mer doduerch d'Leit aneschters a méi kënne mat abannen. Dat sinn déi Weeër, déi mer wëlle goen, wou mer och heiansdo wëllen themespezifesch Diskussioune mat Äech féieren an eis Vuen dozou duerleeën. De Claude huet et gesot, fir eis fänkt en neit Kapitel un bei der Rentrée. De Jean-Claude Juncker wäert voraussiichtlech an der drëtter Woch Oktober, mengen ech, wann ech dat richteg verstanen hunn, ass d'Ofstëmmung iwwer d'Kommissioun am Europäesche Parlament. Dono wäert de Jean-Claude eis verloossen, fir op Bréissel ze goen als Kommissiounspresident. Dass de Luc Frieden, deen de 15 September ufänkt op senger neier Plaz op der Bankeplaz vu London, wou et dann drëm geet, als Team déi 23 Deputéierten, déi dann do sinn, zesummen och mat deenen dräi Europadeputéierten, ech wëll déi och hei mat aschléissen, fir déi Politik ze maachen, fir déi mär als csv stinn an déi, déi mär als csv gär giffe maachen. Doriwwer eraus kënnt och Enn des Joers fir eis, wäert deen internen Aarbechtsgrupp fäerdeg si mat där Analys, wat eis selwer ubelaangt, an och déi Walanalys, déi mer an Optrag ginn hunn, déi soll och bis Enn des Joers um Dësch leien, wou et dann och fir eis wichteg ass, déi mat eiser Basis ze kommunizéieren, awer och gläichzäiteg ze soen, wat dat ass, wat mer wëllen änneren an a wat fir eng Richtung mär 2015 wëlle goen. Villmools Merci. Dat war d'Zeechen, datt ech ophalen, soss sinn ech ze laang, wat Dir ze. Villmools Merci.